Дедушке привет большой. Бусаад ерээ. Эбхэн хадаһаам һэрьенхэй, эбшээн ерээ. Маме привет! Газарай уган дээрэ гансахан дайдамни хэзээдэшье хүлеэн абыш, хэжэнгэмни. Газарай уган дээрэ гансахан дайдамни хэзээдэшье хүлеэн абыш, хэжэнгэмни. Субаргануудай нютаг гээд Хэжэнгын аймаг холо ойгуур алдаршанхай. Энэнь дэмы бэшэл хаш даа. Непалай субаргада тон адли, 60 хашарай субарга имагтал Хэжэнгын нютаг дээрэ дахин һэргээгдэнхэй ха юм. Урдань ехэ субаргын хажууда үшөө найман субарга байдаг һэн гээд аха захатан хэлсэгшэ һэн. Алдаһанаа һэргээе гэжэ Хэжэнгын ламанар олониитэ хэлсээд, Бурхан багшын тэмдэгтэй найман субарга шэнээр барижа, 2012 оной сентябриин 9-дэ баярай оршондо арамнайлба. Энэ жэл ехэ онсо һонин жэл байна. Луу жэлнай тиихэдэ, энэ жэлнай хоёр юумэн хамта бүтэшэһэн байна гээшэ. Тиихэдэ энэмнай юун гэхэдэ, Майдарай сүмэ. Тиихэдэнь 60 хашарай субаргын хажууда найман субарга. Тэрэмнай Бурхан багшын найман тэмдэг. Тиигээд энэ найман субаргымнай һонин ерэжэ, найман бүлэг абажа, тиихэдэнь найман тосхон абажа бариһан байна. Нэгэ үдэр соо гансата хоёр ехэ шүтөөн арамнайлха ушар тэрээн бүри тудажа байдаггүй. Россиин буддын шажантанай заншалта сангхын Бандида хамба лама Дамба Аюшеев түрүүтэй ламанар уншалга бүтээгээ. Хэжэнгэдэмнай нээрээл дагшан бурханай орон болошоод лэ байна лэ даа. Юундэб гэхэдэ, Бурхан багшымнай сүмэ, ордон сүмэ арамнайлагдажа, энэ Оросын гүрэн соомнай иимэ һайхан ехэ орой хараад, мүргэжэл, мүргэл, һунажал, мүргэжэл байхаар иимэ ордон сүмэ хомор, хомор, хомор бии боложол байна лэ даа. 60 хашараймнай субарга тугаарай ошожо, эндэ хэдэн олон субарганууд баһа мүндэлшөөд байна. 1991 ондо 60 хашарай субарга Хэжэнгынгээ дасанай хажууда олоной хүсөөр баригдажа эхилһэн аад, элдэб шалтагаануудаар энэ ажал зогсошоһон байгаа. Хожом субаргаяа урдань байһан газарта бусаажа һэргээе гэжэ шиидхэбэри гараа. Тэрэ үедэ субаргын һуури түхеэрэгдээд байһан хадань Хэжэнгын дасанай шэрээтэ ябаһан Лубсан ламхай тэндэ Майдар бурханай ордон бариха талаар ажал эхилээ бэлэй. Лубсан ламхай байхада энэ юун соо эгээ түрүүн Майдар бурхан бариһан байгаабди, тиимэ, барянхай. Хэжэ байхадамнай хамба лама хэлээд, ерээгүй сагай бурханиие согшон дуганай урда болохогүй. Тиихэдэнь маанадууд Майдар бурханиие залажа, согшон дуганай баруун талада залаһан байнабди. Лубсан ламхайн эхилһэн захата мүнөө хүсэд бүтэбэ. Гадна урид Майдар бурханда гээд тодоруулагдаһан ордон соо Бурхан багша залагдажа, Дашанима арамнай 2011 ондо уншагдаа. Энэшье удаа тэрээнһээ дутуугүй дэмбэрэлтэй хэрэг бүтэбэ гэжэ Хэжэнгын дасанай лама санаартан, һүзэгшэд, мүргэлшэд урматай. Найман субарга бүтээһэн, хабаадаһан зонуудые ехэ һайниие хүргэхэ байнаб өөрынгөө зүгһөө, Хэжэнгын дасанай ламануудай, лама санаартанай зүгһөө энэ. Тиигээд энэ найман субаргаяа соло саашань иигэжэ хаража, хэлэжэ, энээхэн субарга манай нютаг бүтээһэн, энээхэн субарга манай гэр бүлэ бүтээһэн байна гэжэ. Үхибүүдээ хаража, энээнээ саашань хуу хэдэн жэлдэ жэл һайн лэ, юугыень лэ, дүрэ юумыень хаража, шэрдэжэ, будажал, тиимэ хаража байха хэрэгтэй байна. Тиимэ гэдэг мүнөө би энэ найман ямар нютаг баряаб гэхэдэ, Ушхайтан нютаг, Усть-Рот, Ленин зам, Хүхэдобо, иимэ тосхон бариһан байна гээшэ. Мүнөө үеын зон лэ сэдьхэлээ сэбэрлэхэ, Сэдьхэлээ сэбэрлэхэдээ буян үйлэдэхэ. Үйлэдэһэн буянмнай ганса өөрын түлөө бэшэ, эхэ болгоһон зургаан зүйл хаман амитанай тусын тулада. Энэ тулада энэ тама бэрэд, тама бэрэд, адагуусан, эдэ мэтын түрэлһөө гэтэлхэнь болтогой гэжэ зальбаржа ябаха гээшэ шухала байна лэ даа. Тиигээд энэмнай ондоо ехэ-ехэ түбинүүдэй дунда энэ газармнай нэгэл түрмын лэ орон гэжэл хэлэгдэхэ байна гээшэ. Жэшээнь, ердөө энэ газар дээрэмнай остров Пасхи гээд Атлантын далайн тэгэндэ нэгэ жаахан газар бии даа. Тэрээн шэнги энэ ехэ галакси соо энэ үмбэрсэгнай тэрээндэл жаахан. Заншалта ёһоороо олоной хэрэг бүтээжэ байгаа хадаа дасанай дэргэдэ буряад барилдаагаар эрэшүүлэй дунда мүрысөөн эмхидхэгдээ. Манай Республика Бурятиһаамнай, манай хүршэ Забайкальска крайһаа, Хилгын районой гулваанууд ерэнхэй байжа байна. Элдэбын аймагуудай манай дасануудһаа олон спортсменууд хабаадаха, гурбан эрын нааданда ерэнхэй байжа байна. Холын Баргажан, Хурамхаан, Түнхэн, Ивалга, Улаан-Үдэ, элдэбын лэ Захааминһаа, бүхыл республикайл мүнөө сагта спортсменуудымнай ерэнхэй. Хэжэнгын арад зоной буянгаа арьбадхажа байһаниие гэршэлһэн эдитэй шэдитэй илалтанууд эндэ туйлагдаа. Буряад барилдаагаар абаргын хүндэдэ хүртэхын түлөө түгэсхэлэй тэмсэл танай анхаралда. Хүндэтэ нютагаархид, үшөө дахин би дабтажа байнаб. Мэдэнэт, мүнөөдэр Ринчин Санжиеваймнай эжы Дээдэ Хэжэнгын Эдэрмэг нютаг тоонтотой. Залуу байхадаа Захааминай хүбүүндэ дурлажа, хадамда гаража, иимэ баатар гоё Ринчин хүбүүе бэлэглэһэн байна. Тиигээд Ринчин хүбүүмнай манай энэ Хэжэнгын дасанай найрта гурба дахин хабаадахадаа, гурба дахин абарга бүхэ болоһон, республикын суута барилдааша Алдар Гантикжаповай Хэжэнгэдэ болодог буряад барилдаагаар ехэ турниртэ абарга бүхэ болоһон. Тиихэдэ 2010 ондо Россиин гүрэнэй ниислэл хото Москва Улаан талмайда буряад барилдаагаар абарга бүхэ болоһон. Тиихэдэ Ивалгын дасанай Майдар хуралда абарга бүхэ болоһон. Тиихэдэ Даша-Доржо Этигэловэй эрын гурбан нааданда хүндэ шэгнүүртэ илалта туйлажа, баһа абарга бүхэ болоһон намтартай. Зэ. Хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ айлшад. Мүнөө танай анхаралда манай тэрэ нютагаймнай залуу бүхэ Баян Жимбеев Ринчин Санжиевтай ана-мана барилдажа байна. Баян Жимбеевнай Хэжэнгын аймагай Ород нютаг тоонтотой. Тиигээд лэ хара багаһаа барилдаанай һургуули гаража, мүнөө буряад барилдаагаар Хэжэнгынгээ хүн зониие урмашуулжа, гоё һайхан барилдаа харуулжа байна. Абарга бүхэндэ Арадай Хуралай депутат Зоригто Николаевич Потапов 20 000 түхэригэй шан бэлдэһэн байна. Зэ, Эдирмэг нютагһаа зон бии гү? Ринчин Сажаевта илалта туйлахыень хүсэнэ гүбди? Дуулана гү шангаар? Зэ, Ород нютагһаа хэд бии гү, доодо Худан? Баян Жимбяев ерэхэ гү? Зэ, би мүнөө эдэ барилдаашадай нэрыень хэлэхэдэм, альгаа ташахат, хэн шангаар альгаа ташанаб, тэрэ барилдаашадань илалта үгэе гэжэ эндэ хүнүүд хэлэжэ байна. Так, Ринчин Санжаев. Баян Жимбяев. Зэ, абсолютным чемпионом объявляется Баян Жимбяев. Шутка. Мүнөө барилдаанай, буряад барилдаанай дүримөөр бүһөө шанга баряад лэ барилдаха хэрэгтэй. Бүһөө алдахадань лэ, энэ бүһөө алдаһан барилдаашан, энэ бүһөө алдаагүй барилдаашанда тэрэ саада захаһаа бүһөө бариулжа, тэрэ шахардуу байдалда орожо байна гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Баян доохоно гү? Дохмаада һанаа гү? Бү мүргэ. Давай. Доошоо һуу, Баян. Һуу, һуу. Зэ. Илалта туйлажа, Ринчин Санжаев, Хэжэнгын дасанай дүрбэдэхи абарга бүхэ болобо. Районного совета депутатов Баатар Нимаевич Шойдаков. Гансахан дайдамни хэзээдэшье хүлеэн абыш, Хэжэнгэмни. Хэжэнгын голой арад зон дуушан, шогуушан, шүлэгшэ юм гээд холо ойгуур суутай. Энэшье удаа хоёр шүтөөнэй 18 һайндэртэ зорюулагдаһан концерт бүхэли үдэрэй туршада үргэлжэлөөд, наранай орохо багта түгэсөө. Хэжэнгын аймагай нютаг нугануудай уран һайханай бүлгэмүүд, дуушан, хатарша хүбүүд, басагад, аха захатан, нюдэнэй хужар, шэхэнэй шэмэг болгон олониитые хүхеэгээ. Аялга дуугаа гүйсэдхэһөөр, дабтагдашагүй хатар харуулһаар үндэр нэрэ зиндаа олоһон, мүнөө Улаан-Үдэ хотодо түбхинэһэн Бэлигтэн зорюута нютагаа ошоо. Гомбо Цыдынжаповай нэрэмжэтэ опера болон баледэй буряад театрай дуушан, Буряадай арадай артист Тогомид Танхаев нютагаа ерэжэ, хүхэ добоорхинтоёо золгожо, хайрата эжынгээ улаан гараараа бариһан амтан лепёшка амсажа байхадань дээрэнь буужа ерэбэбди. Би өөрөө Хэжэнгын нютагай хүн аабза даа, тиигээд эндэ хажуудамни эжымни байна гээшэ. Бадмаева Дымади Бенгаровна, 85 наһатай. Энэ хажуудамни үшөө абгаймни һууна гээшэ. Минии баалма абгаймни, эжынэймни ехэ эгшын басаган гээшэ. Ризма абгай, эгээ манай урдаа хараха абгаймни гээшэ. Тиигээд би иигээд хэлэхэ байнаб, энэ нютагаа ерээд, нютаг нугадаа ерэжэ, эндэ ехэ дасанаймнай газаа иигэжэ ехэ уншалга боложо, Найдар бурханай ехэ уншалга арамнайлгажа байхадань иигээд лэ ямаршье һайхан байна гээшэб гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд Хэжэнгын нютагаймнай баян гүб даа, бурхан һүзэгтэй болтогой, һүзэглэжэ, иигэжэл эбтэй эетэйхэн һайхан гээд лэ сэдьхэлтэй иимэ уужам тала дайдамнай гээд лэ ямаршье гоё гээшэб гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд энэ ехэ иимэ уншалгын боложо байһан сагта гээд лэ нютагайхидтаа бултанда амжалтые хүсөөд лэ гээд лэ. Элүүр энхэ, эбтэй эетэй гээд лэ. Иигээд лэ баян бурхантай, буянтай гээд лэ ябахатнай болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб даа. Тиигээд эжы абгайнартаа гээд лэ бултанда һайниие хүсөөд лэ, үшөө ута наһа наһалжа, удаан жаргал эдлэжэл гээд ябахатнай болтогой гээд, манда нютагайнгаашье, мандаашье үхибүүд үреэшье гээд лэ хуу манда гээд лэ саашань баярлуулжа гээд ябахатнай болтогой даа. Хэжэнгэ нютагһаа гараһан талаантай зон олон. Гүнзэн-Норбо Гүнзынов, Дарима Дугданова гэхэдэ, эдэмнай хэд гээшэб, эдэ нэрэнүүдые дуулаагүйлди гэжэ хэлэхэ хүнүүд элдин дэлгэр Буряад орондомнай үгы ёһотой. Ерээдүйдэшье нэрэеэ нэрлүүлхэ, тоонто нютаг Хэжэнгэеэ суурхуулха залуушуул, үхибүүд ургажал ябана гэжэ Хэжэнгын дасанай дэргэдэ болоһон концерт батаар гэршэлээ. Тэрэнэй шэлэгдэмэл хэһэгүүд та олоной анхаралда. Хүгжэмэй уярма уянгада хүхэрэм таламнай миралзана, хүхиһэн аляа басагадтал хүбхэлзэн сэсэгүүд миралзана. Сэлэнгын татуур, народный фольклорный ансамбль «Мүнхэ туяа». Дуран Республикын дангина гэсэртэ илажа гараһан улас хоорондын «Мүнгэн сэргэгэн» конкурсын финалистка Оюун-Эрдэни Дамбаева «Жараахайн гол» гэһэн дуугаа бэлэг болгон таанадтаа барина. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид, альгаа ташая. Мүнөөдэр энэ хэбэд номхон Хэжэнгэдэмнай ямар һайхан баяр боложо байна гээшэб. Мүнөө гээд бидэ энэ дороһоо урган гаража байһан үхибүүдые харахада, хүн бүхэнэймнай сэдьхэл уяржа, баярлажа байна ха юм бибди даа. Энэ жаахан үхибүүд, мүнөөдэр хатаржа байһан үхибүүднай, дуулажа байһан үхибүүднай хожом дээшээ болохо бүри, дээшээ һургуулияа нэмэхэ бүри, хожом дуушад, хатаршад болохонь гэжэ бидэ үнэн зүрхэнһөө бидэ найданабди. Юундэб гэхэдэ, хэбэд номхон Хэжэнгэ гээшэмнай аргагүй баян, дэлгэр, олон бэлигтэй артистнар, хүгжэмшэд, дуушад жэл бүхэндэ гаража байдаг гэжэ таанад хуу мэдэнэ ха юмта даа. Улаан-Үдэ хотодо байдаг «Хэжэнгэ» гэжэ бүлгэмэйхиднай, мүнөөдэр энэ бүлгэмыемнай даажа байдаг Сыван Батанбаевич Базаров аргагүй ехэ ажал ябуулжа байна. Тиигээд энэ бүлгэмэй зүгһөө мүнөөдэр энэ хэбэд номхон Хэжэнгэдэ боложо байһан баярта таанадта үнэн зүрхэнэй баярые хүргөөд, ута наһатай, удаан жаргалтай һуухатнай болтогой. Алишье зүгтэ хизаарта алаг зүрхыем татуулһан, шэлэл үндэр шэл сааныем сэдьхэлдэмни һануулһан, дуулим талын шэмэг, дуунайм залаа сэсэг, уужам сагаан Хэжэнгэм, олон сая жэлнүүдэй соло дуудан сууряалһан, буурал холын түүхэтэй Буряадыемнай суурхуулһан, дуулим талын шэмэг, дуунайм залаа сэсэг, уужам сагаан Хэжэнгэмнай, һарын номин толон доро һайхан дүрэ түрүүлһэн, залиршагүй одондол замыемнай гүйгүүлһэн, дуулим талын шэмэг, дуунайм залаа сэсэг, уужам сагаан Хэжэнгэ нютагаа ерэхэдээ, бидэ Улаан-Үдэдэ байдаг, эндэһээ гараһан хуу жаахан, эндэһээ гараһан хүүгэд басагадууд мүнөө томо болоошье һаа, нютагаа ерэхэдээ үнэн зүрхэнһөө баярлажа, хүхижэ ядагди. Иигээд Дорготоһоо наашаа буухадаа, бидэ иигээд лэ Дорготоһоо иигээд наашаа буухадаа, иигээд Хэжэнгынгээ тала харахада, манай сэдьхэл аргагүй ехэл уяржа даа. Буряад талаяар иигээл бусаад ерээб, һэбшээн хадам һэринхэл һэбшээн ерээ гээд дуулажа байхада лэ арай нээрээ бидэ ехэл уярдагбди. Мүнөөдэр таанадаараа уулзажа байһандаа ехэ баярлажа байнабди. Хэбэд номхон Хэжэнгэһээмнай олон дуушад гаража байна гэжэ таанад хуу мэдэнэт. Мүнөө танай урда манай республикымнай арадай артист Гомбо Цыденжаповай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй академическэ оперно театрай дуушан, Чайковскиин нэрэмжэтэ хүгжэмэй училищиин багша, олон хүүгэдые һургажа гаргажа байдаг, мүнөөшье долоон шабинарые һургажа байдаг хэбэд номхон Хэжэнгыемнай бүхы дэлхэй дээгүүр, бүхы Росси соо, Буряад соо суурхуулжа ябадаг дуушадаймнай нэгэн Тогмит Танхаев, пожалуйста. Сайн байна, хүндэтэ минии нютагаархид, хүндэтэ минии хүхэдэ обоонхид, эжы, түрэлхид. Би мүнөө энэ ехэ дэмбэрэлтэй һайхан үдэртэ, буянтай һайхан үдэртэ, хэдэн ехэ би иигээд хаража байхада, субаргануудые бүтээжэ, нютагаархид бултадаа иигэжэ сугларжа, иигээд хүндэтэйхэн, эбтэйхэнээр иигээд ябахандатнай, бултандаа иигээд сугларжа, хэбэд номхон Хэжэнгэеэ гээд дээшэнь үргэжэ байһандатнай ехэ баясаад лэ, мүнөө би танай анхаралда Энгельсын Норбоевагай дуун «Абын соло» гэжэ дууе барихыем хүсэе даа. Мүнөө баһа нэгэ тайзан дээрэ баһа нэгэ дороһоо урган гаража ябаһан Зандан Шайдакова урая. Энээхэн хүбүүмнай Улаан-Баатар хотын монголой хүгжэмэй, хатарай хүгжэмэй университедтэ һуража байһан Зандан Шайдаков. Ну, давайте, морин хуурнай хаана, давайте, подключите, помогите. Так, хуу яагаад. Энэ хүбүүмнай баһал урган гаража ябаһан, морин хуур гээшэмнай баһал аргагүй ехэ хүндэ инструментнүүдэй нэгэмши даа. Энэмнай баһал будущий лауреат международных конкурсов, музыкальных программ. Пожалуйста. Так, сейчас. Зандан Шадаков. Хэбэд номхон Хэжэнгэһээмнай баһал дороһоо урган гаража ябаһан Улаан-Үдын, Зүүн Сибириин соёлой академиин дүрбэдэхи курсын оюутан, олон хотонуудаар ябажа, баһал улас хоорондын, Россиин лауреат болоһон Рынчин Дашицыренов. Бүхы нютагайнгаа эжынэртэ, оронгоо эжынэртэ, бүхы нютагайнгаа эжынэртэ, бүхы дэлхэйн һайниие хүсэжэ ерээд, нэгэ һайхан дуу зорюулхадань болохо гү? За. За, удаадахи дуу эндэ байһан бүхы басагадта, бүхы нютагайнгаа басагадта, минии нүхэртэ Солбон Доржиевта халуун альга ташажархиял даа. Шангаар. «Уран дуран» гэжэ дуу зорюулхамнай. Гараа хубаалдажа, дээшээ үргэе. Нэгэл хүн гээд гараа гээд үргэе. Дээшэнь гараа үргэе. Аха. шэлнэш. Би шинии зүрхэн соом тээр шэлнэб. Энээхэн агшандал сэнтэй үгэнүүд үгэлхэдэ уран дуранууд. Хадамгүй харын шарайна. Альгаа ташая. Харана, харана гү? Шамай зүүдэн соо эрьенэш, би шинии зүүдэн соо эрьенэ. Агшандал сэнтэй үгэнүүд үгэлхэдэнь манай нюусанууд. Сугтаа дууе. Хадамгүй харын шарай. Булта бодожо хатархада болохо. Үүрэй хабарта ганганалдан, урда зүгһөө дуулдадаг, ажал холоһоо дууша шубууд элшүүхэ наашаа шамдадаг. Эгээн ерээрэй, эжы гансам ерээрэй, эбэрээн байна зүрхыем эдэгэхэеэ ерээрэй. Газаа намарай болоходоо, ганганалдан дуулдадаг, Тиишээ. Шангаар. Һайн даа. Хэбэд номхон Хэжэнгэһээмнай урган гараһан баһа бэлигтэй басагадаймнай нэгэн, Улаан-Үдын Чайковскиин нэрэмжэтэ хүгжэмэй училищи дуунай отделени дүүргэһэн, мүнөө үедэ Буряадай гүрэнэй нэгэдэхи интернат һургуулида дуунай багшаар ажаллажа байһан, баһал республикымнай эстрадна дуунуудай лауреат болоһон Баярма Лайдапова. Пожалуйста. Амар мэндэ, хүндэтэ айлшад, хүндэтэ нютагаархид, таанадаа хадаа бултыетнай энэ һайхан үдэрөөр амаршалаад лэ, дэлхэйн эгээл һайн һайханиие, аглаг сэбэрые үнэн зүрхэнһөө хүсэхэ байнаб. Мүнөө булта хамта дуулаял даа. Спасибо. Баярма Лайдапова. Үшөө нэгэ дуулуулъя, а? Нэн түрүүн та бүгэдэнөө энэ дэмбэрэлтэ үдэрөөр амаршалаад, бүхы дэлхэйн һайниие хүсөөд. Энэ һайхан нютагтаа элүүр энхэ, золтой жаргалтай, буян хэшэг эдлэжэ һуухамнай болтогой. Тиигээд энэ удаадахи дуугаа та бүгэдэндөө үнэн зүрхэнһөө зорюулнаб. Һайн даа. Спасибо. Мүнөө тайзан дээрэ дахин хоёр залуу бэлигтэй эстрадын дуушадые урихыем зүбшөөгыт. Ринчин Дашицыренов, Салбон Доржиев. Альга ташан угтая. Угтая. Лүдэ Бачиров гэжэ һайхан хүбүүе сценэ дээрэ гаргая. Альгаа ташая. Энэмнай баһа эстрадна дуушадай, мэдээжэ дуушадай нэгэн болонхой гээшэ. Энэмнай Лүдэ Бачиров гэжэмнай олон хотонуудаар ябажа, баһа лауреат болоһон, өөрөө һайхан хүгжэм бэшэһэн, өөрөө һайханаар дууладаг, өөрөө баһа шүлэг бэшэдэг. Тиигээд мүнөөдэр энэ Хэжэнгын нютагаа ерэжэ, дасанда ерэжэ, баярта хубаалдажа байна. Энэ хүбүүндээ баярые хүргэе. Сайн байна, хүндэтэ нүхэдүүд. Би таниие һайн үдэрөөр амаршалнаб. Тиигээд тэндэ өөрынгөө дуунуудые бэлэг болгон барихаб. «Крылатые качели» гэжэ нэрэтэй дуун. Һайн даа. Амар сайн, хүндэтэ нүхэд, хүндэтэ нютагаархид. Та бүгэдэниие энэ һайхан баяртай, дэмбэрэлтэй үдэрөөр амаршалаад, энэ һайхан, гоё һайхан үдэртэ «Гоёхоноороо» гэжэ дуугаа бэлэг болгон дуулахыемни зүбшөөгыт. Һайн даа. Хүндэтэ нүхэдүүд, би танда мүнөө хуушан үедэ эгээл дуратай дуугаа дуулажа үгэхэм. Энэ хүгжэмынь Пурбу Дамирановай, үгэнь Дондок Улзытуевай «Инагта». шэгнэнэ. Энгэртэшни нэнгэнэ. Хүндэтэ нүхэдүүд, энэ наһандаа хододоо энэ үдэрөө хододоо сэгнэжэ, энэ үдэрөө хододоо хайрлажа, энэ үдэрөө хододоо гамнажа ябаял даа гэжэ тандаа үреэхэ байнаб. Үргэн буряад нютагтаа үлзы ногоон хабарта сэсэг шэнгеэр һалбарһан сэдьхэлдэшни амарна. Һайн даа, хүндэтэ нүхэдүүд. Би мүнөөдэр сейчас хочу пригласить. Хэн, Лудуб? Да. Так, Лудуб наша. Так, эдэ хоёрнай хоюулаа баһа дуулдаг нэгэ программатай юм. Дуулдаг бэшэбди бидэ хоюулаа. Да. Лудубнай энэ «Эдирмэгэй вальс» гэжэ Георгий Дашабыловай үгэ дээрэ бэшэһэн иимэ үгэ байгаа. Үнинэй «Эдирмэгэй вальс» гэжэ шүлэгынь үни бэшэһэн байгаа. Георгий Цыренович Дашабылов. Тэрэ олон жэлдэ намда хэбтээд, һүүлдэнь Лудубтайгаа ошоод, Лудубнай иимэ гоё «Эдирмэгэй вальс» гэжэ дуу бэшээ. Тиигээд бидэ хоюулаа. Возьми микрофончик, ты меня будешь, мне будет поддерживать. Я же волнуюсь. Да, поддержишь? Тиигээд мы, наверное, вдвоём. Да. Түрүүшынхиеэ сегодня премьера Хэжэнгынэй талада, тиимэ гү? Тиимэ. Сэсэг набшын үе соо сэнгэн ябаа бэлэйб, шамтай золгоо бэлэйб. Лудуб Очиров. Дарима Дугданова. Хүгжэмынь, үгэнь буряадаймнай мэдээжэ поэт Долгор Доржиевагай, хүгжэмынь Лудуб Очировай. «Эжы, эжымни». даа. За, иигээд лэ концертмнай дүүрэхэ болобо, би дуулаха дуратайб, яаха гээшэб. Мүнөө иигээд шагнаа, терпеть будем? Честно? Ну, давайте начнём. Болтогой, танда баяр хүргэе. Тиигээд бидэ баһа анхандаа, орой буквально 1 минуту времени отнимал, бидэ анхандаа хэбэд номхон Хэжэнгэһээ 57 ондо гаража ошоһон хүнби, «Табууншаг» гэжэ адуушан гэжэ хатар наада хатараад, тиигээд лэ оперно театрай балетный труппада ороод, һүүлдэ Ташкентын хореографический училище дүүргэһэн, оперно театрта балеттэ хүдэлһэн, тиигээд лэ хүлөө үбдэдэг болоод болиһон. Вообще Хэжэнгэһээмнай гурбан артистнар баледэ гараһан юм. Пүрбэ Аюржанаев гээд Хэжэнгэһээ гараһан, хөөрхэмнай Виктор Дамбиев гээд Буряадай габьяата артистнар, к сожалению, залуугаар хуу наһа дүүршэһэн. Тиигээд бидэнэй баһа Хэжэнгэһээ эндэ ябажа байна гээшэб. Тиихэдэ Могсохонһоомнай Баярта Дамбаев гэжэ аргагүй бэлигтэй хатаршан, солист балета, балетмейстер, педагог, Россиин габьяата артист болонхой Баярта Дамбаев Могсохонһоо мүнөө оперно театрта амжалтатай хүдэлжэ байна. Иимэл даа хэбэд номхон Хэжэнгэһээ артистнар олон тоолохо болоомнай. Би тиигээд танда ерээ хадаа баһа нэгэ подарок, хиженгинский классический ёохор, хойшол 75-тай болохош, я сейчас попробую. Почему альга ташанагүйб даа? Всё, нормально. Так, пиджагаа тайлаад. Баярлаа, спасибо большое. Ещё раз. Хатархаяа, һурахаяа һанаа һаа, 75-тай болоһон зон намда ерэхэдэтнай би һургаад үгэхэб. Хүлөө хайшан гээд ябахаб? Хэжэнгынгээ гудам дээрэ ябахадаа иигээд ябахагүй, иигээд ябаха надо. Тиихэдээ хүлтнай изящно болохо. За, баярлаа. Газарай уужам дээрэ гансахан дайдамни, хэзээдэшье хүлеэн абыш, Хэжэнгэмни.